Lababoshatalimoteleka ilabokasiatalamanda bebete ata rabokashatalemosia. In the name of Jesus. Thank you for paralyzing all the altars that stood against all services from the time the gates of hell was open in closure. Thank you, O Lord, for nullifying all their plans by the blood of Jesus. We give you honor, we give you praise in Jesus' name. Amen and amen. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. We may be seated. Let's give God a big hand of praise. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Are we still celebrating? Are we still celebrating, bazalwane? Or sesiphelele ngamandla? We are celebrating not a game ya yesterday. I'm saying a game ya Good Friday. Hallelujah. Hallelujah. We are celebrating. Let's give God a big hand of praise. Allow me, bazalwane, cela nethi ukushifta la into zami eziningi. Allow me to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sishayele uthathu bezulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngibingelela abafundisi abakhona, abaprofeti, I all greet all pastors, the prophets, all fivefold ministry in his presence. Ngokwezihlalo zonke ebukhoneni benkosi. Obaba, omama, intombi nezinsizwa, shaya izandla Mother, kanjalo. Daughters, fathers and sons in Sunday school. Ake shayeleni abavakashi bethu izandla Let's give namhlanje. Our visitors a round of applause. We can do better than this. Singenza kangcono. We can do better than this. Singenza kangcono kunalokho. Hallelujah. Hallelujah. And let us all sishayele izandla to all viewers emakhaya. Sibashayele izandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I've got limited time, bazalwane, Nginesikhathi esincane. And I want to teach. Ngifuna ukufundisa. There are a lot of verses today, Maningi ama verses namhlanje. And we will not finish them today. Ngeke siwaqede namhlanje. Kodwa njengoba sikhona la every day, As we are here each and every day, God will make the way for us to read. uNkulunkulu uyakukwenza icebo. Hallelujah. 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 Allow me to remind the church, Ngivumeleni ngikhumbuze ibandla. House of Faith Ministry theme 2025 Isihloko se-House of Faith Ministry sa-2025. That says walk in power Hamba ngamandla that God gave you. La uNkulunkulu akunikeze wona. Hallelujah. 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 Tell your neighbor, say, "Neighbor, Tshela umakhelwane wakho. Walk in power Hamba ngamandla that God gave you." la uNkulunkulu akunikeze wona. Forget about the other powers. Khohlwa ngamanye amandla. They will only bring disaster in your life. Ayokuletha isixakaxaka empilweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngivumele futhi ngiqhubeke ngesihloko sanamhlanje. Allow me to continue with the topic of today. If you will remember this topic of today, Uma niyakukhumbula isihloko sanamhlanje. I also dealt with this theme last year after Good Friday, Ngakhuluma ngaso lesihloko after sibuya ku Good Friday. Whereby I went up until the fifth power Ngazi ngahamba ngayokufika emandleni of the wesi-five redemption. wensindiso. Hallelujah. Hallelujah. And I've left the other victory or what God has done for us Ngashiya okunye uNkulunkulu asenzele kona through this redemption. Ngale nsindiso. Hey, maningi lama verse. There are so many. Let's start. Romans 10. Eh? 17. Here. Confirm. Romans 10 17. Let's start. I love the believers because they are having the pen. Those who are not having the pen, their phones are on to record because you won't be able to memorize all the verses that I'm going to go through. Hallelujah. But I'm just Hallelujah. Going to squeeze them within this few minutes that is remaining. Romans 10 17. Funda. Romans 10 verse number 17. Yes. Ngakho ke ukukholwa kwenu kuvela ngokuzwa. Yes. Ukuzwa. Kuvela ngezwi likaNkulunkulu. Omunye akayifunde la, omunye akayifunde la, omunye akayifunde la. Ungasayidini la with other version. Funda la, funda. So then, tell your Maki. Maki. So then, Ngakho ke faith comes from ukukholwa kuvela hearing, ekuzweni, hearing ekuzweni by the word of God, ekuzweni izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Prophetess Kulegelezi. Hallelujah. Hallelujah. Now, when we look at this Romans chapter 10 17, Uma sibheka incwadi yabaseRoma 10 verse number 17, it says, it talks about biblical faith. Ikhuluma ngokukholwa kwezwi. We are now out of this natural faith Siphumile ekukholweni kwasemhlabeni that we believe in. Esikholwa yiko. For an example, that when someone is calling you, Uma singenza umzekelo, uma umuntu ekufonela, this example is a natural faith. When you will press the button to answer, leli kungukukholwa kwasemhlabeni uma uphendula ucingo, that when you press answer, then you'll be able to hear someone speaking to you. Uma upressa ukuthi uyavuma, uyakwazi ukumuzwa. That's the natural faith. Ukukholwa. So now we are talking about the biblical faith. Sesikhuluma ngokukholwa kwezwi. So someone has to hear something. Umuntu kufuneka ukuthi ezwe into. But now this verse specify Kepha leli verse liyaqaqisa. Because there are faith, other faiths that are not biblical, Akhona ama ukukholwa okunye okungahambelani nezwi, that comes from certain sources. Elivela kwezinye But here we izihlahla. find this one comes directly from the word of God. Kepha siyakuthola lokukholwa kuvela ezwini likaNkulunkulu. So now if you have this faith, Uma unalokukholwa, as Jesus said, you can move things around in this world. Uma uJesu athi ungakwazi ukugudluza izinto kulomhlaba, You can move everything by faith. Ungasusa konke ngokukholwa. Whether mountain sickness, Noma zintaba ukugula, when you are having the biblical faith, uma unokukholwa kwezwi, in other words, having God on His own ways, uma unoNkulunkulu ezwini lakhe, then your faith will grow. Ukukholwa kwakho kuyakukhula. But now remember, faith will not grow. Khumbula, ukukholwa kuyakukhula. You will not, if it will not even work for you Ukukholwa kuyakukusebenzela if you didn't accept Jesus Christ as your uma personal Savior. ungamamkelanga uJesu That's the Kristu bottom line. njengenkosi. Hallelujah. Hallelujah. So now, before someone amukela uKristu, Before somebody receive Jesus Christ, uzwa kushunyayelwa izwi. he will hear the word been Mase kushunyayelwa izwi, after the word have been preached, liphinde lishunyayelwe. Again it been preached. Lishunyayelwe ngabafundisi. Again pastors will preach the word. Alokalizwa kodwa angalamukeli. Then he will hear it and not receive it. Bese kufika isikhathi sokuthi alamukele. Then time will come so he can Now when receive. someone has accepted Jesus Christ Uma ukhona umuntu osamamukela uJesu Kristu as his personal savior, njengenkosi yomsindisi yakhe, it is the result of this verse. Kungamandla walezwi. Because you believed in someone that you don't know Ukholiwe ngumuntu ongamazi. While the preachers were preaching and preaching and preaching. Abafundisi beshumayela, beshumayela, beshumayela. Can I get an amen? Amen. Can I get an amen? Amen. Now, eish, kunento engithintile the prophetess this morning. There's something that touched me today. I love the way the Holy Spirit operates in House of Faith Ministry. Ngiyayithanda indlela uMoya oNgcwele asebenza ngayo endlini House of Faith. Prophetess has touched something that is already in my notes. Uprophetess uthinte into besemanothini ami. And when the evangelist also took over, Uma umvangeli ethatha uhlelo, his prayer was aligned with the teaching of today. Imikhuleko yakhe yayiqondisene nezwi lanamhlanje. Woo. Hallelujah, bazalwane. Haleluya. Then I saw only the work of the Holy Spirit. Ngibone umsebenzi kaMoya oNgcwele wodwa. Hallelujah. Haleluya. The work of the Holy Spirit. Umsebenzi kaMoya oNgcwele. Now, she talks about the voice and the sound. Ukhulume ngephimbo nangomdumo. Hallelujah. Haleluya. Now, the Holy Spirit led for her to tell the church to pray for the voice. Utshele ibandla ukuba malikhulekele izwi. Now, when you look the difference between the voice and the sound. Uma ulalela izwi nomdumo, Now, biblical context, there's a difference between these two. Kukhona umehluko kulezi zinto ezimbili. If you remember last week, I was teaching, a week before last, on Good Friday, I was teaching from the book of Genesis. Uma sibuya before i-Good Friday bengifundisa ngencwadi kaGenesi. Now, the Bible says, Manje iBhayibheli lithi, listen to this, ilalele, very attentive. The Bible says, iBhayibheli lithi, in the Old Testament, Genesis chapter 3, I think it's Genesis chapter 3. uGenesis chapter number 3. I'll give you the verse as the Holy Spirit will be leading me. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. After they have sinned, Uma sebenzile isono, now the Bible says they decided to be self righteous. Bakhetha ukuthi babe nokulunga. Hallelujah. Hallelujah. Ukulunga ebazenzele wona. Hallelujah. Amen. Self righteousness by pulling or breaking the leaves of the fig tree, bazifihla bazenzela into ebangazifihla ngayo between bababili. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I don't know, there are still those couples that are doing it today when they go into the bathroom, when they go on bed, or someone has to switch off the light first. Omunye angena agqoke ijini, omunye angena agqoke umtight. Kodwa the Bible say two shall become one. Amen. And if that happened, take note, there's a problem. Kuyakuba nenkinga uma lokho kwenza. There's a problem. Ikhona inkinga. Hallelujah. Hallelujah. Because these people, both of them, they were one. Bebamunye. But now they decided to hide from one another. Bakhetha ukuthi bazifihle. Angazi Moya oNgcwele ungisaphi. Hallelujah. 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 They decided ukuthi sebafi bazini ukuthi kumele kufihlwe kuphi. They knew where to hide. Omunye azafihle la. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Now Adam had a direct communication with God. uAdam wayenohlelo oluqondile Take nokukhuluma this point. noNkulunkulu. Take this point. I am taking you somewhere. Has a direct communication with God. Wayenokukhuluma okuqondene noNkulunkulu. Now, when you look at in the Bible, I think it's according to my notes, it's in Genesis chapter 3, verse. When you read, don't read them, just write them down because there are many verses because of time. Genesis chapter 3, verse 9 to 12. Hallelujah. So now remember, after they have sinned, Khumbula emva sebenzile isono, now God and Adam was the man whom God spoke to him directly. So uAdam indoda uNkulunkulu wakhuluma maqondana that close relationship between these two. Wayenobudlelwano obusondele. Now the Bible says after they have sinned, he has sinned from God. Emva kube enze isono He noNkulunkulu, started running away. Waqala ukubaleka. Now the difference between the voice and the sound comes here now. Umehluko phambi kwephimbo nomdumo He uvela. was hearing the voice of God Wayelizwa iphimbo because likaNkulunkulu. God was communicating with him personal. Ah, uNkulunkulu wayekhuluma naye ngokusondelene. Now it was a direct voice from God, Kwakuliphimbo elivela personally kuNkulunkulu so, ngendlela fully flesh so with God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So now, after they have sinned, Eva sebewonile. Now the voice went away. Ah. Iphimbo lasuka. Hallelujah. Haleluya. Because God couldn't communicate direct with him again. UNkulunkulu wayengasakwazi ukukhuluma amaqondana. But what I love about these two were still in the Garden of Eden. Engikuthande ngalaba ababili babase They didn't leave, even though they have sinned against the Lord. Abasukanga noma sebonile. They remain in the garden of the Lord. Bahlala ensimini. That is yase- why God has made a decided to close them. UNkulunkulu ingakho wanquma uba akabambathi. So now the sound came in. Manje umdumo wangena. Because now they heard the voice of God because they have ran away from their Bezwe position. iphimbo likaNkulunkulu emva sebebalekile. If you have ran away from the position of God, Uma usukile or endaweni if you kaNkulunkulu didn't accept Jesus Christ as noma your personal ungamangelanga Savior, uJesu Kristu njengenkosi it's only nomsindisi, the voice that you hear. kuyoba iliphimbo lodwa. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. It is only the voice that someone is hearing. Kuyoba iliphimbo lodwa umuntu alizwayo. So salvation brings you closer to God. Insindiso ikusondeza kuNkulunkulu. For that voice of God Ukuze lelo phimbo to be likaNkulunkulu heard. lizwakale. Now the Bible says Manje iBhayibheli lithi God decided to kill an animal. uNkulunkulu wanquma ukuba abulale Now isilwane. after killing this animal, Emva sebulele isilwane, the Bible says, and he clothed them with the garment. lithi wabambathisa ingubo. In other words, the sin that they have committed was not taken away. Kusho ukuthi lesona basenzile asuswanga. Kodwa benzeni? Bembathisiwe. But they were clothed. When bavula isono siyabonakala. When they become naked, they can see the sin. Now it was for temporarily or primarily action that God has made for him to can able to communicate with his own self. Kwakungokwesikhashana ukuthi lokhu uNkulunkulu akwenzile ukuze akwazi ukukhuluma Ibandla lisesekhona, amen. Tshela umakhi, ithi makhi, Neighbor, come back. I just want to take you back to the power of the redemption. Buya ngikuthathe ngikubisele emandleni. Hallelujah. So he clothed them Wabambathisa. So that makababona babonakale bebahle. So when he But can this see them, was they can not be seen. permanently done so. Kwakungekwakuthi is for But it was for permanent. temporary. Kwakungekwesikhashana. The primary action that God took for ukuthi Hallelujah. abe nobudlelwane nendalo yakhe. Jesus. Hallelujah. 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 Am I bringing someone to God's voice? Ngiyamletha umuntu ephimbweni Because likaNkulunkulu. lokhu kuletha umuntu duze nephimbo likaNkulunkulu. This brings somebody to near the Ukuthi voice of umuntu God. amuzwe uNkulunkulu direct exhumana naye. So he can hear him direct, so he connect with him. Hallelujah. Hallelujah. Can I get an amen? Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Now, the biblical context of the voice refers to the direct communication to humanity. Direct communication to humanity. Ukuqondana kokukhuluma mayelana nabantu. Hallelujah. Hallelujah. And when we look at the sound, it says it is an audible phenomenon, vibration traveling through the air or another media that can be heard or reach the ears. Biblical context. Yes, Lord. So, of which this part that I have explained for the sound, it is the one that Adam heard, and while they have moved themselves out of righteousness into self righteousness. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So, this vibration of the sound, Lo eh, mdumo, this vibration of the sound, lo mdumo. Ayaningizwa. The vibration of the sound reached them Umdumo wafinyelela kibo. Because they were no more direct communicating with God. Bebengesenako ukukhuluma okuqondene noNkulunkulu. Can I get an amen? Amen. Uyabuyisa umuntu Somebody's namhlanje. bring back. Now, remember, I want us to understand how did it came to the power of the redemption. Masiqonde ukuthi kwafika kanjani emandleni okubuyisana. Now, when we look at this after that, Emva kwalokho. In the Old Testament, after God killed an animal, eTestamentini elidala emva uNkulunkulu ebulela isilwane, it happened that when people, after they have sinned against God, abantu emva sebonile kuNkulunkulu, now this has happened, has to take place. Lento yakufuneka kube ithatha indawo. If you have sinned against the God in the Old Testament, Uma wawubonene noNkulunkulu ku-Old Testament, the high priest was supposed to do a animal sacrifice. Umpristi wayekufuna ukuba enze umhlatshelo ngesilwane. Now they will use goats, Bebesebenzisa izimbuzi. The blood of goats. Igazi ley'mbuzi. Now the blood of goats and the ram, the Bible say, and the ram. Hallelujah. Haleluya. Now this blood, Leli gazi, it was not taking away the sin, lalingasusi isono, but it was covering kepha yelimbathile the sin. isono. Hallelujah. Haleluya. It was still a primary Kwakungokwesikhashana, for ukuthi umuntu uNkulunkulu abe nobudlelwane nomuntu so wakhe. God can have a connection with his own. Ngiyangizwa bazalwane. Hallelujah. Ngicela ukungashumayeli I namhlanje. don't want to preach today. Hallelujah. Hallelujah. So now this blood of the lamb, Legazi I mean of goats. Legazi lembuzi, it was covering the sin. It was not taking away the sin. lalimbathisa isono kepha yayilingasisusi. But that didn't satisfy God. Lokho akumanelisanga uNkulunkulu. Now as we are all in here, Uma sisonke lapha, let me tell you, we are still in the Garden of Eden. sisesesegadini Let yase-Edeni. me give you this version. Manginilethele nakuqoqa. There are still people who are running away from God's voice. Kunabantu abasabalekela iphimbo likaNkulunkulu. There are people who are still running away from the voice of God. Kusesenabantu ababalekela iphimbo But likaNkulunkulu, now preferring to be in the sound of the world. kepha bafuna ukuba semdumweni Ngamanye wezwe. amagama bakhetha ukuthi babe sebumnandini bezwe. My God. Bezwe the sound of this world. Hey. Because their ears has been obstructed Indlebe zabo sezivaliwe from hearing the voice of the Lord. ekuzweni iphimbo likaNkulunkulu, Now hearing only the sound of the world. kepha bezwa umdumo wezwe, Was not even hearing the sound of the Lord. Kepha bangezwa izwi likaNkulunkulu. Amen ngeke abe khona. Haleluya. Amen ngeke abe khona. Kunabantu abaprefer ukuba sebumnandini. There are people who consider to be outside, Living a life that thinking or the thinking that izophelela la kulomhlaba. Baphila impilo abacabanga ukuthi it will end on this world. Impilo yakho angeke iphelele la Your kulomhlaba. life will not end here. Your spirit Umoya wakho, uyoya la usebenzela khona. it will go where it was working. Hallelujah. Hallelujah. Uyoya la usebenzela khona. My God. Hallelujah. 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 So now, as I said, this blood of the animals Mangithi legazi lezilwane was covering the sin, lalimbathisa isono, but death was not taken out. Kepha ukufa kwakungasusiwe. Ukufa kwakusesekhona, That was still around. Kodwa bekumbozwa isono. The sin was covered. Mfundisi ungisaphi? Now, when we look at this, Uma sibheka the power of redemption. Amandla okubuyisana. Hallelujah. Hallelujah. So now, do we have a picture Sinaso isithombe of how humankind started or where it started? Ukuthi abantu baqala Now I'm coming in lwasuka kanjani. In part two of the power of redemption. Sesingena ku part 2 wokubuyisana. Hallelujah. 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 Before I start with this part of redemption, Ngaphambi kwangiqale le part I want to yokubuyisana, ask each and every believer in this place: ngifuna ukubuza amakholwa kule ndawo, Are you in the align with a sound or the voice of God or the sound of this world? Niqondisene nezwi likaNkuluNkulu noma yiphimbo likaNkuluNkulu noma iphimbo lezwe, umdumo wezwe? Are you aligned with the voice of the Lord? Niqondisiwe nezwi likaNkuluNkulu Or are you aligned with the sound of the Lord? Noma Niqondiswe ngumdumo kaNkulunkulu? Or are you aligned with the sound of this world? Noma niqondiswe nomdumo walelizwe? Labathi khona kumnandi khona uyatholakala. Where they say they enjoy, you are found. Labathi ziyabuya khona awukhethi ukuthi kunama lesbian, kunama gays, kuna you just go. Hey. Amen akekho. Amen. Hallelujah. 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 Uyatholakala na? Are found? I want to bring someone back today. Ngifuna ukuletha umuntu namhlanje. It might happen you were in the sound of this world, Bosemdumweni but waleli. as you are in the church or as you are listening or viewing this, Noma usebandleni automatically I am bringing you into the sound of the Lord because God is speaking. Ngikuletha ephimbweni likaNkulunkulu noma God is speaking. uNkulunkulu uyakhuluma. God wants to restore you uNkulunkulu ufuna ukubuyisana from the nawe life that you are living. kule mpilo oyiphilayo. Wenza kahle uyibhekele le clip. Yes. Wenze kahle ufike lana. You have made well to come. Sibuze ukuthi wena ubelonga kuphi. Ask yourself, where do you belong? Usesenabo ubudlelwano obudirect Do you noNkulunkulu? still have the direct communication Or with are you God? serving the kingdom of darkness Noma ukhonza ezweni in his lobumnyama house? endlini yakhe? Or you are serving cults Noma or connected to cults my God. in his house? Hallelujah. Hallelujah. Because I might be preaching, Kungenzeka ngishumayele kanti I'm into cults. Kepha ngisekuthunjweni. I'm here to sell your soul Ngilapho kuzothengisa imphefumulo to the yenu kingdom of darkness. Ezweni lobumnyama. So it is also my responsibility Kwi-responsibility yami as an apostle, a leader of this church, njengompostoli nomholi a vision waleli bandla, carrier of this church, nomthwali to say, wombono am I still hearing God directly? Ukuba God's voice ngisamuzwa directly. uNkulunkulu na? Or noma sengizwa ama-voice abuye eNigeria. Noma sengizwa imdumo from other countries? Because I might be hearing the Kungenzeka sounds ngenze ngizwe umdumo from Nigeria. waseNigeria. Because I have synced myself into occult. Ngoba ngonile kuma-cult ngayifaka. It is a question that we have to ask ourselves. Kungumbuzo kufuze sizibuze wona. Now, the power of the redemption. Amandla okubuyisana. The biblical context of this power of the redemption. Hallelujah. Hallelujah. Meaning or refers to the buying back. Ukuboshelwe emuva. Hallelujah. Hallelujah. Buying back. Redemption means buying back. Redemption isho ukuthi ukuthenga kabusha. Hallelujah. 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 Buying back or being delivered from the bondage. Ukukhululwa kulento ekuhluphayo. Now, what are those bondages? Yini lezi zinto lezo? Now, the bondage of death. My God. The bondage of death. Okweza ngo-Adam. That came through Adam. Angisho ngithi ukuboshelelwa kokufa okweza ngo-Adam. Hallelujah. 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 Now, this power of the redemption, Lamandla okubuyisana it is here to break those yokes. Alapho uzoqhekeza It is lawo here to majoka. break those elements that cause one to be separated from God. Alapho kuzoqhekeza lezi zinto ezivala omunye kuba asondelane noNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Now, buying back of those debts, those lost Ukuthenga kwezinto ezilahlekile through the sacrifice of one man who is Jesus Christ. Ngenxa yomhlatshelo yomuntu omunye onguJesu Kristu. Now, which means also means the biblical context of a redemption means justified and freely and freed from the sin by His grace. Hallelujah. Can we get a big hand of praise? Hallelujah. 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 Now I'm going to get into this now, Ngiyakungena lapha manje into the benefits of redemption. Kuma benefit okubuyisana. Hallelujah. Hallelujah. Benefits of redemption. Let's go into first, second Corinthians. Second Corinthians KwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 17 and 18. Second Corinthians chapter 5 verses 17 Hallelujah. and 18. KwabaseKorinte besi5 verse 17 no18. Ngokuba umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Akuyiphinde. Ngokuba uma umuntu ekuKristu Ngifuna ulalele la. uyisidalwa esisha. I want someone to separate between this, Ngifuna umuntu ahlukanise lokhu between the voice and the sounds. Ezweni nephimbeni nomdumo. Akuyiqale, funda. Ngokuba uma umuntu ekuKristu Oh, okay, wait. Ngokuba, just listen to this. Uma umuntu eku uma. Alithi ngokuba umuntu ukuKristu. Ngokuba uma umuntu enze njani? Eku Eku Kristu. So when you look at this, there is still a place of making decision. Kusesekhona indawo yokwenza isinqumo. Malithi ngokuba uma, When it says if, which means sekunendawo la one has to make a decision. There is a place where one need to make a decision. Now a decision based on the voice and the sound. Lapho isinqumo ekufanele ukuba usithathe phambi kwephimbo. A decision one has to make for this power of redemption be on his or her side. Ukuze umuntu enze isinqumo salamandla. Ngokuba uma umuntu. It is a separation of two types of people here. Kungukuhlukaniswa kwabantu ababili. That someone is still out and someone is in. Angifuna ibala. Ukuthi omunye ungaphakathi omunye ungaphandle. Carry on. Ngokuba uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwakuqala kundlulile. Sekuvela okusha. Okokudala kundlulile kwenze njani? Sekuvela okusha. Sekuvela kuphi? Verse 18. Konke lokhu kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Okuba sibuyisane naye ngobani? NgoKristu. Now he uveza the power of redemption in verses 18. Now he reveals the power of redemption verse number 18. Now in akuyiqedelele iqedelele. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Now remember, as human beings, Khumbula singabantu we are living in these three categories. Siphila kulolu hlelo ezintathu. Osingumuntu ohleleke kathathu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sihleleke ngokwenyama, ngokomphefumulo nani nomoya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now verses 17. Uverse number 17. He say, therefore if anyone is in Christ. Uma umuntu ekuKristu. Can I ask this question? Mangibuze nankumbuzo. Kukhona umuntu ongekho kuChrist manje? Is there anyone who is not in Christ? Ungaphakamisa isandla. Answer yourself. Is there any person ongekho kuChrist na? Because therefore it says, therefore if anyone is in Christ, that has joined, crafted by faith. Faith comes by hearing, hearing by the word of God. God. Now it says, crafted to him by faith as a savior. He is a new creature. Uyisidalwa esisha. Haleluya. Hallelujah. Alikhulumi ngesidakwa. Hey. Ngamanye amagama, mawuphila uwamukela uKristu engumsindisi wempilo yakho, When you live receiving Christ as your Lord and Savior, bangaku-write off, bakubize ngesidalwa. they can cancel you and call you I a just drunkard. want to teach someone here. Ngifuna ukufundisa umuntu namhlanje. Mawumamukela uKristu njengomsindisi wakho, When you have received Jesus Christ as your personal Savior, usaliphethe ibhodlela you are still leSavana. Having your own bottle of Savannah. Usaliphethe, uhamba nalo. You are still having it and walking The around. Bible say you are the new creature. IBhayibheli lithi uyisidalwa esisha. But kunenkinga abantu abayenzayo. But there is a problem that people down. Baboshelelwe kumaSavana. They are still binded in Savannah. Athi mina ngifuna ukuyeka kuqala iSavana ngize kuNkulunkulu. He says, "I want to leave Savannah first so I can come to God." Uzoyeka kanjani ngoba uboshelelwe la? How can you leave it because you have been binded? Iza nayo With kuJehova. you took unto God. Iza nayo ube isidalwa esisha. Come and be a new creature Kuloku uyiphethe while you njalo, are still having it. asizobheka lento We iphethe, won't look on what you are kodwa having, thina sizobheka into kamoya, but we will look the ngoba into spiritual things. kamoya iyona The ebalulekile. spiritual things is the one Into that is kamoya important. iyona ehlanganisa noNkulunkulu. The spiritual things is the one that Ezweni connects you with God. likamoya uphumile, In ezweni the spiritual lomhlaba, world, you are out, kodwa usezweni likamoya. but you are in the spiritual Kuloku world. uyiphethe You are njalo, still having it. because when God sees you, Uma uNkulunkulu he ekubona, sees you that you are clothed by the blood of the Lamb. Uyakubona ukuthi umbathiswe ngegazi. Okudala The kudlulile, old is past, okusha kungenile, new is coming. Because you were redeemed Ngoba ubuyiselwe by the power of the Lamb. ngamandla wemvu. Ungapheki ukuthi wena ufuna ukuyeka lento. Don't look yourself that you want to quit this. Ayisangena nazo. We came with We are them. Not better than you. Asikho ngcono We are now. not better than you. Asikho ngcono now. Sangena siphethe We amaHeineken. came with Heineken. Sangena ngama-Stuyvesants. Oh my God. Kodwa sathi yena simamukela kuqala. When we said we receive him first. Hallelujah. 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 Am I speaking to someone? Mangikhulume nomuntu namhlanje. Let me ask again. Mangibuze futhi. Is there anyone who is not in Christ? Ah, ukhona umuntu ongekho kuKristu na? Is there anyone who is not in Christ in this? Ukhona umuntu ongekho kuKristu lapha? UKristu kunomuntu amfunayo namhlanje. Jesus is looking for someone today. Kungenzeka you are the Adam of ifamily. I mean, you are the David of your family. Kungenzeka unguDavide womndeni wakho. Kodwa you are led by the voice of this world. Kepha uholwa Sorry, the yileli- sound of this world. Noma umdumo walelizwe. Come closer to the sound Sondela emdumweni of the Lord kaNkulunkulu for you to be retrieved ukuze ubuyisane or to be redeemed back to his voice. Ukuze ubuyiswe Angazi ezwini lakhe. ibandla liyangizwa na. Hallelujah. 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 Now, the Bible, it says about the new birth. IBhayibheli likhuluma ngokuzalwa okusha. Now, the old person is gone. Umuntu omdala undlulile. Now, ukufakazela lokho ebengishumayela ngako manje ebengiqeda ukukusho. Hallelujah. It says Christianity, ngifuna ningilalele. You can write it down. Christianity is not a self-improvement religion. Write it down. Christianity is not a self-improve religion. Hallelujah. Now, what is it? Oh, okay. Oh, what does this means? Ngabe lokhu kuchaza ukuthini? Lalela, tshela umakhi, ithi makhi lalela. Tell your neighbor to listen. UJehova ukhuluma na. Amtshele, umtshele. God is Umtshele. speaking. Oh, wayengathi awumkhuluma. Mina ngiyakho. Don't be afraid. Awutshele oseduze. Makhi Tell your lalela. neighbor, Lalela makhi. Listen. UJehova ukhuluma nawe manje. God is speaking to you. Now, it says Christianity is not a self-improved religion, but which means you cannot say to one another, "Quit smoking." Prohibit drinking, then if I'll be standing here preaching that, therefore I am going back to self improvement religion. Hallelujah. Amen. Hallelujah. It is not my responsibility. Akuyona responsibility yami. It is the responsibility of the word of God Kepha kuyi responsibility yezwi likaNkulunkulu to align his own by his word. Ukuze aqondise owakhe ngezwi Now the lakhe. Bible says faith cometh by hearing, and hearing the word of God. Bese izwi lithi ukukholwa kuza ngokuzwa ukuzwa. Now when izwi you have likaNkulunkulu. Accepted Jesus Uma Christ, somamkelile uJesu Kristu, the Bible says the old self is gone. Umuntu omdala uyandlula. Now you are reborn. Uzalwa kabusha. In this, God doesn't renew you, uNkulunkulu akakurenewi, but he reborn you. Kepha ukuzala kabusha. Hayi, aningizwa. Hangini aningizwa. Ukhuluma ngesidalwa esisha. He speak about a newborn creature. Uthi uNicodemus uthi kuJesu uthi usho ukuthi kumele ngibuyele esibelethweni sakama ukuze ngizalwe kabusha. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Because elahlekelwe iphimbo, the voice of God. Ngoba alahlekelwe iphimbo likaNkulunkulu. As ezwa iphimbo lezwe. Hearing the voice of the world. Now when we talk about this self improvement religion, we are talking of such thing to say someone have to tell utshela umuntu ukuthi it is not akusiwudoko lakho tshela umakhi ithi makhi akusiwudoko lakho. It's none of your business. You will understand me. Uzongiqonda. Hallelujah. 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 Now the power Amandla to be born again. Wokuzalwa kabusha. Now this, what I'm going to teach about, Nake ngiyokufundisa ngako. It is now breaking that self religion, Ukuphula irelation. That self improvement religion. Now it says the power for one to be born again Amandla womuntu ukuthi azalwe kabusha addresses all the old things. Aqondisa zonke izinto ezidala. Le bhodlela lifola kucategory yobudala. That bottle falls under the old. Lokuthi wena uthanda abafazi uthanda amadoda kufola kucategory yakudala. You love women, you love men, it falls It is under the an old. Package of the old. Yes. It is the package of the old self. We package But now the new has come. Kepha entsha iyavela. Now in this sithola uNkulunkulu uthini kule verse? We find God saying something on this verse. uNkulunkulu uthi what I don't cover but I remove. Engingakubhozi ngiyakususa. I don't cover kodwa ngiyasusa. Angimbozi kepha ngiyasusa. Because I don't renovate kodwa ngidala kabusha. Angilungisi kepha I reborn. Ngoba into elungisiwe isesenenceba. What has been fixed, it's You can got the take your bondage. car to the panel beat by panel beat. Yes. But the damage itself isesekhona. Umonakalo usesekhona. Tell your neighbor, "Wait for the sun, wait for the sun." Mela ilanga uzobona ukuthi the dent leya bayicoverile ayikalungiswanga. Eish. Woo! Hallelujah. Hallelujah. So God is not covering uNkulunkulu akambozi or renewing, noma aqalise. But wenza the rebirth. Uzala kabusha. Don't let the enemy Ungavumeli isitha. Izokuhlebela ukuthi izolo He will tell you, "Yesterday udakwe kangakanani. you were so drunk." Izolo Yesterday ngikudlule ya umama uzibanibani umprofeti ungidlule ngime no boyfriend uzibanibani wangidlula kwelinye ikhona ngime nobani ene lo ya kahle kahle akusiyi boyfriend yami uyangishela. The following day awusakwazi kuya esontweni. Why? Hey. Tshela umakhi uthi, "Makhi, Neighbor, my old self in Christ umuntu omdala kuKristu is gone." undlulile. You cannot hear the voice of God Ngeke ulizwe iphimbo likaNkulunkulu ma umqondo wakho usaphithizela ezolweni la izolo. When your mind is still roaming from the yesterday. Bathi ngeSepedi bathi go diega ga tshwene ke go lebelela ga yona morago. Halleluja. Go diega ga tshwene ke go lebelela ga yona morago. Halleluja. Amen. In other words, when the baboon is walking, gaining the momentum, but the moment it starts to look at the back, ngamanye amagama ayisakwazi ukuqhubeka ngale ndlela isafocus phambili. Hallelujah. Amen. So you don't look back Awubheke emuva because you are newly born ngoba uzelwe kabusha by His grace. Ngomusa. Now, when we look at this power, Uma sibheka lamandla, this power of the redemption, amandla okubuyisana, now it says here, Lithi lapha kimi it breaks the habits of smoking, liphula it breaks the habit of adultery, Jesus, it breaks the habit of fornication, it breaks the habit yokuya emadlozini to consult with the ancestors. Jesus. It breaks the habit yesnuff. Uthi awuthi ngishaya ama-two before ngingene enkonzweni. Don't worry about it. Khululeka ngalokho. Focus on the rebirth. Ubheke ekuzalweni kabusha. Because it is the word of God's responsibility Kepha yizwi likaNkulunkulu ekufanele lenze to break those habits. ukuthi lisuse lezo zinto ezijwayelekile. You are not there by your own self, Awuzifikelanga lapha, but the enemy devil was with you. Kepha isitha sasinawe. He brought you to become a devil worshipper. Wakuletha ukuthi ube idevil It was worshipper. not your will, Kwakungeyona inhloso yakho, but it was the will of the enemy because you were idling. Kepha bekuyinjongo yesitha ngoba wawungamanga kahle. Tshela umakhi uthi, "No, don't idle." It is Ungaduki. very, don't be lukewarm. Hey. Hallelujah. Umzalwane o lukewarm uyahlupha. Jesus. Hallelujah. Because you can think that he is still in the house of the Lord, but he's serving another kingdom. Eish, ngayitshe ukuthi usendlini kaNkulunkulu kanti ukomunye umkhakha. Umfundisi oshumayela ngecrowd makugcwele, ashumayele kakhulu makugcwele ebandleni, Hey. Uyinkinga. They are the problem. Hallelujah. Hallelujah. Because he will find himself in a lukewarm position. Uyakumthola endaweni ashisa abantu. Makuza abantu abayi2 so uyaqala, ya, angithi ngibathandazele, bazitholile izinto zabo, abasezi nokutight, abasatight. Jesus. Be careful, you are in the lukewarm. Qaphela. The occult will follow. Let me speak to the pastors of House of Faith Ministry and the prophetess. If you will preach in that way, you are positioning yourself to become lukewarm. And let me tell you, you will take a flight to Nigeria. Sizokubona sowufaka ama-ring on the right hand side on this finger. Niyayazi le finger le. And when everyone comes into the church, you greet with that right hand because you know, knowing, "Come, come, come. How are you? I see us in Nigeria." Ifakwe wuwe. Hallelujah. Sekasaba ring yakhe. Hayi, hayi. God bless you. God bless you. You are transferring. You will be transferring that spirit. Unayo umfundisi wakho iring ka right? Ask yourself, unayo umfundisi wakho iring ka right? Mfundisi Mnisi. Mfundisi Mtsekeli. Mvangeli. Prophetess. Siboneni. Mamchiyani. Ke sibone. Kuna something. Just one. Hallelujah. Let's give God a big hand of praise. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Because now we are depending on the power of Kepha the manje redemption. Sincike emandleni wokubuyisana. Why bangayifaki ka left? Why? Ask yourself. Why bangayifaki ka left? Because you cannot greet ngesandla saka left. Hey. You have to greet ngesandla esinering kuze kusalele lezinto. Ngikulalise. It is very dangerous for umfundisi oba lukewarm because you will turn into occults. Let's give God a big hand of praise. Can I see the hands of those that were reborn by Christ Jesus, by the only blood? Ake ngibona bathi mina ngisahleli ngimamukele lo Jesu. Use ake ngibone enhlizweni yakho khona ophendulayo vumayo. Hallelujah. Akhona ongaphenduli ithi ngijekisele kancane sowufikile. We are No stress. close. Your day is coming. Elakhe ilanga liyeza. We are praying for you, Siyakhulekela for you to join us. ukuze ube nathi. Now the believers, ah, isikhathi sami sesiphelile. Now take note, ne? My time is up. I'm just going to read the verse and write it down. Hallelujah. Amen. Especially those that I wanted to try to work on them. Number one, this new birth Ukuzalwa okusha brought these benefits for the believers. kwaletha lezinto kubazalwane. The spiritual transformation. Ukutransforma ezweni As I likamoya. was said, umuntu uhlukanise kathathu. Yazi ngikhulume ngathi umuntu The body, the spirit, and the soul. Now, this new redemption lokubuyisana okusha by Christ Himself ngoJesu Kristu brought us this benefit, the spiritual transformation, Romans 12:2. Hallelujah. Amen. Spiritual transformation. Hallelujah. Amen. 2 Corinthians chapter 5 verse 18. It is the one that brings the picture that although all these things are from God. Now this is a picture from the spiritual transformation, who reconciled himself through Christ Jesus, meaning making Christ been acceptable for in his life or her life, and gave us a ministry of reconciliation. And then it says, so that by our example we might bring others. Hallelujah. Yingakho ngithi you don't do mfundisi umnisi, as I've said, niyalizwa izwi liyazikhulumela ne lithi you don't do this self improvement religion. Hallelujah. To tell abantu ukuthi hayi awuyekele lo tshwala wena. Ngikhulekele. Now lithi lalela the picture that is bringing la izwi lizikhulumela khona lithi la ku 18, so that by our examples Nanbitega become the salt of this world, we might bring others to him. Hallelujah. This is the picture. Now the second one is forgiving of sins. We know John, 1 John 1:19, 1 John 1:19 and the Colossians 3:15. Forgiving of sins, forgiving of our guilt. 1 John 9, 1 verse 9. Sorry, 1 John 1 verse 9. Colossians chapter 3 verse 13. Now he has restored us to his relationship. It's number 3. Number 4, the healing. Hallelujah. Hallelujah. Healing. It was also the power of the redemption that God gave us. That is why I trust in God. That is why when I say all those that are sick, let them come by faith. I'll apply my special faith unto you. Because the redemption has gave me power. Ngithole ingxenye from God ukuthi ngiyokhulekela abagulayo ababoshiwe bakhululwe without adding it to Nigeria. I don't add. Ngaphiwa mahala. That is why I will not even let you pay for those results. You don't pay. But for those bamaringa right, you will pay. Amen. Hallelujah. John 3:36, the eternal life. Number 6, the power of the provision. 7, divine protection. And then number 8, genuine connection with God. Eish. Nayi, prophetess, genuine connection with God. Hearing the voice of God in Genesis chapter 3:21. Eish, bazalwane, can I close? Now, therefore, anyone is in Christ. Can we stand on our feet? Therefore, if anyone is in Christ, that is crafted in join him by faith. Hallelujah. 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 Joined him by faith. He is a new creation, a reborn and a renewed by the Holy Spirit. All things is gone. Can we close our eyes? I'm closing mine. Is there any one of you in this place who says, "Lord, uthi umvangeli makakhuleka uthi size sinjengoba sinjalo nemithwalo yethu yena uzosithulela"? Come as you are. Don't let the spirit of ungodly people give the power to rule over you by your yesterday, by your current. Your current is nothing before God. What matters ukwazana noNkulunkulu. What matters for the gate of hell to be shut behind you and the gates of heaven to be open before you. You can say today, "Ngibuyela kuwe," with 1 John 1:9. "With all my sins, I come back to you. Forgive, I know my sins. Now, Lord, I want to enter in this new covenant of the rebirth. I want the old self to be gone and the new self to be in." Phakamisa isandla sakho la ukhona. Sisavala amehlo njalo othi, "Nkosi, ngifuna ukubuyisana nawe. I need this voice, direct voice. I don't want to be led by the sound anymore of this world. I want the voice, the direct voice. Angisafuni ukungabaza ngithi yazi kunomoya wami omunye uthi umoya wami omunye uthi kodwa ngifuna ukuthi ngizwe wena uthi kimi ngihambe ngiyomthandazela umama uzibani azokwazi ukusizakala." Phakamisa isandla sakho sengiyathandaza. Nazi izandla ziyaphakama. ONkosi, naba beze kuwena namhlanje. Ake sibabhekapheni sisho sonke lamazwi. Nkosi uJesu, ngiza kuwe namhlanje. Ngithethelela izono zami zonke engizaziyo nengazazi. Ngicela ubhale igama lami embusweni wakho. Lisule encwadini zokufa. Kusukela namhlanje, Nkosi, ngizwe wena qobo lakho uthi ngiyisidalwa esisha. Awukangirenovate kodwa ungibumbe kabusha. Baba, ngiyabonga namhlanje ukuthi igama lami libhaliwe ezincwadini zokuphila. Mangihlale ngikuwe ngikusebenzela. Ngiyabonga ukuthi namhlanje ukuthi iphimbo lakho sengiyoba nesure ukuthi uwe okhulumayo ngegama lika Jesu. Amen. Father, thank you, O Lord, O God Almighty. Naba abantwana bakho sibaletha kuwena uNkulunkulu onamandla beze kuwe. Heavenly Father, ibandla House of Faith alinazulu, kodwa wena unezulu. Heavenly Father, sibaletha kuwena ngoba ngebakho, babelonga kuwe. Heavenly Father, we will feed them with the word. Hallelujah. We will feed them with the power. Father, thank you that today the power of this creation, the power of this new creation, the power of this redemption, oh Lord, covers in all aspects of their life. Lord God, the Bible says, one person orepentayo izulu liyahlokoma. Heavenly Father, thank you ukuthi emazulwini sekusukunyiwe, kudunyiswa wena, kuphakanyiswa wena. Baba, ngiyabonga namhlanje ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi Nkosi bamukelwe nguwe. Heavenly Father, their record has been destroyed, has been demolished permanently, so because the new start, the new life starts or begin today in Jesus' name. Nashayeleni Jehova izandla. Hallelujah. Singahlala phansi. Siyabonga kakhulu, bazalwane.